Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12 na veisigalevu, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda dau sema mai kina ena Mai TV se Facebook, ena veiyasana se itikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece na yaca ni bula ka talei ko Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake se gagadre cava ga, qiri mai ena naba ni talevoni 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dau ni veiqaravi meda masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veivuvale, ki na veibula yadudua tale ga, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Keitou sa veikidavaki raraba saka tale ga yani ki na ulu ni veiliutaki kece na noda Viti lomani, ki na vanua. Sa vakabula vakayadra tiko yani na yaca i Jisu vei kemuni saka na veituraga bale ni noda yasana e 14, na matanitu e tolu, na veiliutaki ni veitikina e 195, vata kei na veikorokoro e 1193, kei na veiyavusa ena 300 na veiyanuyanu ko Vuti. Ki na isoqosoqo lotu veitacini Karisito raraba, sa vakabula vakayadra saka tale tiko ga yani vei kemuni saka na ulu ni veiliutaki, na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, na Presbyterian Hospitals. We warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the CEO of Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, the director, Mr Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that we all have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. So to start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer request through phone and text received. Na italatala qase Tabakau and na italatala qase Tuivaga. Team, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Na italatala qase Tabakau. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Dua tale na mataka vou, Turaga, dua na siga vou ni nomuni veivakarautaki na neimami bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora yani vei kemuni, Turaga, na vanua oqo Viti. Turaga, na yasana e 14, na noqu Kalou. Na matanitu e tolu, na Kubuna, Burebasaga, na Tovata. Tamaqu, na kena veitikina e 195. Na 1193 na kena veikorokoro. Turaga, sa tauri na gauna oqo me cabori kina na veitikina yadua oqori, na noqu Kalou, ki vei kemuni, Turaga, na gauna oqo. E dua na gauna keimami vakila, Turaga, ni sa toso cake tu ga mai na dredre ni bula na veisiga. Sa vakasaqarai, Turaga, na veika me laukana, sa vakasaqarai na ka, Turaga, me veisotavi ki na neimami bula na veisiga. Ia, Turaga, keimami vakavinavinaka ni keimami mai dabe na mataka nikua, ni keimami qarava tiko e dua na Kalou. Na Kalou e duri, na Kalou e kaukauwa, na Kalou e wawa, na Kalou e nomuni na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. E yacamuni ko Jiova Sama, na Kalou ni veiyasana kece ga. Tamaqu, sa masulaki na vanua oqo o Viti vei kemuni. Turaga, kena veiliutaki ena yasana, na kena turaga ni veiyasana na mataka ni siga nikua. Nodra bula ni veiqaravi, na nodra bula ni veiliutaki, Turaga, na veisiga. Tamaqu, sa masulaki, cabori vei kemuni me so na veiliutaki ena veiyasana era duri. Turaga, era vakabauta ni kemuni bula tiko na noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua, sa daumaka tiko na lotu, sa daumaka tiko na veika kece. E Tamaqu, sa qai vo Tamaqu na bula ni vakararavi vei kemuni, na bula ni vakabauta ni bula tiko e dua na Kalou. Keimami lotu vei kemuni na veisiga, ena veikorokoro, na veimatavuvale. Tamaqu, sa toro na gauna oqo, au sa cabora kina na nodra bula. Na veiliutaki Tamaqu, mera duri kaukauwa, mera duri dei Turaga, mera kila ni bula tiko e dua na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua Turaga, mai na vanua ko Vanua Levu, ena tikina ko Bua, Macuata Turaga, ena mataka ni siga nikua kei Cakaudrove, ena yasana ko Lau na noqu Kalou, Lomaiviti Turaga, mai Kadavu Turaga, mai Rotuma, mai Yasawa. Au sa masulaka na noqu Kalou Turaga e Viti Levu, na yasana ko Ba, na yasana ko Nadroga, Navosa Turaga, mai Rewa, mai Tailevu, mai Naitasiri Turaga, e Serua kei Namosi. Au sa masulaka, au cabora Turaga, me kakua ni dua Turaga na vakuwai na lako vata kei kemuni ena gauna oqo Turaga, ni keimami sa vakila sa toso tiko ga mai na veigauna Turaga, sa sega ni rawarawa. Nomuni vosa e kaya Turaga, ena yaco mai na gauna kemuni na vakasaqara na veika me kemuni na cici kina, me kemuni na vakasaqara, me kemuni na bula kina Turaga, ni kemuni sa vakusakusataka na gauna oqo, ni kemuni sa via lesu mai na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka na nodra bula na dauteitei Turaga, era sa ra vakila beka ni sa tekivu tatara mai na leqa. Tamaqu, ni qai vakabulabulataka Turaga na nodra itei, na kedra, na medra, ena vanua Turaga ra dui teitei kina Turaga, ena yasana e 14. Ni qai vakatubura Turaga, ni qai vakalewetaka Turaga, mera kila se vakacava na ka e kakua vuravura, e bula na tamata o koya e vakararavi vei kemuni. Joni, kaya na nomuni vosa Turaga ena Jeremaia 17:7, sa kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Tamaqu, vei ira na dauqoli era vakanuinui tu ena qoli, ena ika e rawa mai takali Turaga, o kemuni vosa ga e buli na ika ena loma ga ni dua na siga. E cava sega ni rawa kina Turaga vei ira na dauqoli era sa vakila beka na dravudravua Turaga, sa sega beka na, Tamaqu, o kemuni ko ni lewa tiko na ka kece ga. Ni qai vakalewetaka na nodra noke Turaga, nodra lawa ni qoli na veisiga Turaga, mera kila ni bula tiko ga na neimami Kalou, ka dodonu me keimami duri vakararavi kina ena veisiga kece ni neimami bula. Tamaqu, vei ira na dauveibisinisi ena veikorokoro lalai Turaga, na yasana e 14. Tamaqu, sa ra vakila beka na dredre, sa sega ni dua e volivoli, sa sega ni dua me kauta Turaga na nodra ivoli. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, o kemuni na katuba ni veikatuba, Joni 14:6. O kemuni ko ni rawa ni cakava e dua na ka Turaga mai na sega ni dua na ka. Tamaqu, au sa masulaka na vanua oqo vei kemuni, na 300 Turaga vakacaca na kena veiyanuyanu. Tamaqu, na veika era tu kina kemuni ko ni sa kila oti. E tu beka na inaki ca ni tamata, inaki ca ni tevoro. Tamaqu, nikua Turaga mera kila ni nomuni bukawaqa, na nomuni agilosi dau yadra toro ni seleiwau ena wavokita na vanua oqo Viti. The economic zone Turaga kemuni na curuma. Lako curuma Turaga ni kemuni na vakabula na veika sa mate, na veika sa yali. Kemuni na vakavotuya Turaga me kila na Kalou, me kila na vanua oqo Viti ni bula tiko e dua na Kalou kei Viti. Nodra Kalou na neimami qase, sa neimami mai Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na qaqa ni masu sa mai cabo na noqu Kalou. Turaga, vei ira na veilewe ni vanua oqo Turaga, na ka vakatokai ko Viti. Sa masu na nodra bula vei kemuni Turaga nikua, me keimami na bless-taki Turaga na veika kece kemuni vakarautaka. Tamaqu, me suka vei kemuni na lagilagi, suka vei kemuni Tamaqu na cecere, na dokai, me ni vosa vinakataki suka na neimami Kalou. Masu sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu ni siga edaidai, keimami sa cabora ki vei kemuni na veiliutaki na neimami matanitu lomani ko Viti, na matanitu ko ni digitaka me cici tiko na gauna oqo. Keimami sa cabora ki vei kemuni na nodra bula na turaga na peresitedi na neimami vanua. Oh, haleluya. Mister Jioji Konrote, Honorable Jioji Konrote, ena siga vinaka edaidai, nodra radini vale, nodra bula, nodra matavuvale, vakakina na valenivolavola ni turaga na peresitedi, o ira kece na liga ni veiqaravi, au sa cabora, au sa masulaka ki vei kemuni na nodra bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu na soli tiko vei ira na vuku, na kila ka, na yalomatua, na yalo ni dokai kemuni, na yalo ni rokovi kemuni, na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni vakararavi vei kemuni. Ena siga edaidai, me rawa ni taucoko na nodra veiliutaki, ni ko ni sa veiliutaki kina na Kalou levu na Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veika era vakananuma, na veika era vakasamataka, na veika era tuvatuvaka kina. Au sa cabora ki vei kemuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni qai liutaki koya, ni qai vakaukauwataki koya, ni tokoni koya ena ligamuni matau sa dau dina. Sega tale ni guilecava na turaga na peresitedi ni neimami vanua. O, na siga vinaka edaidai, Commodore Bainimarama, na siga vinaka edaidai, au sa cabora ki vei kemuni na nodra bula. Vinaka vakalevu. Nomuni digitaka na nodra bula me ra veiliutaki, nodra radini vale, nodra matavuvale ena siga edaidai, nodra valenivolavola, o ira kece na liga ni veiqaravi ra veiqaravi kina. Au sa cabora nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakasucuma tiko vei ira na yalo ni dokai kemuni, na yalo ni rokovi kemuni, na yalo ni vakarokorokotaki kemuni, na yalo ni vakabauta ni ko ni bula tiko na Kalou, me ra vakararavi vei kemuni ena veigauna kece. Vinaka vakalevu Tamaqu ni ko ni na solia tu vei ira na vuku, na kila ka, na yalomatua, me ra na liutaki kina vakavinaka na neimami vanua ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu, tu na ka era vakananuma, na ka era vakasamataka ena kena cicivaki na neimami vanua, vakauasivi na gauna dredre, na gauna toqetoqe ya keimami lako curuma na gauna oqo. Vinaka vakalevu ni ko ni na vosa tiko na mata ni yalodra na gauna oqo me ra raici kemuni, na gauna oqo me ra vakanuinui vei kemuni. Baleta na cava? Baleta o kemuni ga na Kalou, o ni rawata na ka kece ga. Au sa masulaka na nodra bula kece sara na ministers ena siga vinaka edaidai. O, ra le 12 ena siga vinaka nikua, 10 beka na assistant ministers na noqu Kalou. O ira kece era veiqaravi na veitabana duidui vakamatanitu, na liga kece ni veiqaravi, directors me lako sobu na hierarchy ni cakacaka, e yaco vei ira sasamaki. Turaga, au sa cabora vei kemuni. I commit the life of all the civil servant this wonderful morning. Thank you, Father, that your Holy Spirit will convict those in leadership for them to acknowledge that there is a living God called Jehovah, hallelujah, who has the sovereign authority in our land. Vinaka vakalevu Turaga, ni na vakasucuma vei ira veiliutaki na vanua oqo, me ra vakabauta, me ra vakamalumalumutaki ira, me ra ciqoma ni ko kemuni na Kalou na vu ni bula ena neimami vanua. Dina mada ni tiko na vuku, dina mada ni tiko na kila ka, dina mada ni tiko na qualification, ni vakananuma vei ira na siga edaidai mo ni liu tiko na Kalou, baleta o kemuni na dolava na katuba, kemuni na vakarautaka na sala ena siga vinaka edaidai. Nodra bula kece sara na vunivola tudei, all the permanent secretaries in all the government ministries, Father God, I commit their life to you today. Thank you, Father, for their leadership. Vinaka vakalevu na vakaukauwataki ira. Vinaka vakalevu na tokoni ira na ligamuni matau sa dau dina. Turaga, e dua na iwasewase ni vuku, a fraction of wisdom and knowledge and understanding that you gave your servant Solomon, you will give them, Father God, me ra nodra liutaki kina vakavinaka na gauna dredre keimami sa lako curuma ena siga edaidai. Sega tale ni guilecava na veikabani, na vei private sectors, na vei NGOs, o ira na kena CEO, ra liga ni veiqaravi. Sa vakavinavinaka ni na sobu tu na nomuni veivakalouvinakataki. Qo na kena gauna ni na vakasucuma ki na mata ni yalo i keimami. Qo na gauna vinaka me keimami vakamalumalumutaki keimami, me keimami rai yani ki vei kemuni, baleta na nomuni vosa e kaya ena Same 33, ni Kalou vinaka na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nona ivotavota. Na ka e lako curumi ena vuravura na gauna oqo, keimami na sega ni rawata vakatamata. Ena taura ga na nomuni kaukauwa na Kalou, baleta o kemuni na Kalou ko ni bulia na lomalagi kei na vuravura, ko ni bulia tale ga na veika sa bula kina. Tamaqu, vinaka vakalevu na siga edaidai. Au sa masulaka na nodra bula kece sara na liga ni veiqaravi, all the essential services, Father God, this morning. Vinaka vakalevu o ratou na mataivalu, o ratou na tabacakacaka ni ovisa, o ira na veiqaravi na fire, o ratou na tabana ni bula, na veiqaravi ena veisiga, ena veibogi. Turaga, vinaka vakalevu na itavi e qaravi ena veisiga. Sa vakavinavinaka ni na vakauqeta tu na neimami bula. Liga kece ni veiqaravi, qo na kena gauna me keimami vakararavi ka vakanuinui vei kemuni. Because Fiji desperately need your divine intervention at this moment, at this time. Vinaka vakalevu na siga edaidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Turaga, na veika dredre ko ni na vakarawarawataka. Veika bibi ko ni na vakamamadataka. Veika tuba tasogo ko ni na dolava na Kalou. Turaga, keimami sa ciqoma ni ko ni na sovaraka na nomuni veivakalouvinakataki ena neimami vanua na gauna oqo, me keimami vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou. Haleluya. E tu vakarau me veisotavi ki na neimami bula. Oqo ga na kena gauna me keimami veivutuni, me keimami lako tani mai na bula ivalavala ca, qaravi kemuni vakayalo, me rawa ni bula kina na neimami matanitu ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara na yau vinaka oqo, laveti, dokai, rokovi, vosa vinakataki tiko na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Turaga Jiova neimami Kalou, keimami veivuke masu na mataka nikua, keimami masulaka tale tiko ga na isoqosoqo lotu vaKarisito kece ena vanua oqo o Viti kei na veivanua tale eso. Vinaka vakalevu na gaunisala duidui. Thank you, Lord, for the different ways that you normally speaks to us. We thank you for this moment as we can come before you, O Lord, and pray for the different denomination, Christian denomination in our nation and other nations as well. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula, keimami vakabauta ni ko ni sa vakavuna na Kalou me ra veiliutaki na veisoqosoqo lotu. Masulaka tale ga vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu raraba vaKarisito neimami vanua. Keimami vakabauta ni dua tiko ga na inaki ko ni kacivi keimami vata kina Turaga, me ra lesu na yalo, me ra lesu vei kemuni. Vinaka vakalevu na gaunisala duidui o ni vakatara na Kalou me keimami tucake tiko kina na gauna oqo, na vei platform, na veisoqosoqo lotu keimami masulaka vata tiko na mataka nikua. Baleta ni dua tiko ga na sala, sa i kemuni ga na sala, Dua tiko ga na bula na lako mai me mai rawa kina vei keimami na bula, sa i koya ga na yacamuni Jisu. Keimami sa vakavinavinaka kina Turaga na vatavata ni veiqaravi duidui ko ni kacivi keimami kina me dua bulu tiko ga na ka keimami tukuna, ni na kaukauwa na mana ni yacamuni Jisu se sega ni sa veisau. Keimami cabora tiko kina vei kemuni na isoqosoqo lotu vaKarisito kece e Viti, na veitabana eso, na Wesele, na tabana levu. O Turaga e Viti vata kei Rotuma, masulaki na kena veiliutaki, masulaki na isoqosoqo lotu vei kemuni Turaga. Na veika era lako curuma, so na dredre, keimami masulaka tiko vei kemuni na mataka nikua. Na veika duidui era navunavu kina Turaga, na kena vakatorocaketaki na veiqaravi, keimami cabora vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na aua oqo Turaga, keimami vakila ni keimami lako curuma e dua na gauna keimami liaci keimami tiko kina na ilakolako ko ni vakavuna na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veiulunivanua ko ni vakatara e kauti keimami vata mai na Kalou me keimami vakasaqarai kemuni vagumatua. Keimami masulaka kina na bisopi ni Katolika Turaga vei kemuni na mataka nikua Turaga. Nodra bula kece sara na fathers na Kalou, na veivanua eso ko ni biuti ira me ra veiqaravi kina Turaga. Cabori na nodra bula vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu na vuku vakakuritaki, na kaukauwa, na revelation mai vei kemuni na Kalou, vakasinaiti kina na nodra bula ena mataka ni siga talei nikua Turaga. Me kune na bula veisau, na neimami veisaqata ni bula Turaga, ni keimami tagica, dau tagica tiko ga Turaga me dua na vanua veisau, dua na vanua vinaka, lewe ni vanua vinaka, matanitu vinaka, na vanua lomani qo Viti. Vinaka vakalevu Turaga, sega tale ni rua na kaukauwa keimami vakanuinui kina, keimami vakanuinui tiko na nomuni vosa. E bula, e kaukauwa, e gata vakalevu ka mucu sara na isele wabatirua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa veivakadeitaki, na nomuni vosa sa talai oti na veisaqata ni neimami tikotiko ena siga ni lesu tale wale. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, na nomuni kaukauwa. Vakadeitaka na lai soqosoqo lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma Turaga, na veiyasai vuravura tale eso ni kemuni ko ni bula tiko. Keimami qarava tiko na Kalou bula. Na nomuni Yalo Tabu e tiko vata kei keimami na veigauna kece ga. Keimami cabora kina vei kemuni nodra bula na qase levu ni Kavitu, qase levu Turaga ni Assemblies of God na mataka nikua. Masulaka tale ga vei kemuni na CMFI, na qase levu ni All Nation na Kalou, ni Kingdom Turaga na mataka nikua. Masulaki na Church of God, na AFI, na ECOFI, na veisoqosoqo lotu tale eso. O, keimami sega ni cavuta tiko vei kemuni na mataka nikua Turaga. Kemuni ko ni kila tiko. Vinaka vakalevu Turaga na idabedabe ko ni biuti ira kina na kena veiliutaki. Turaga ni yalololoma ni vakalevutaka vei ira. O, era tiko na dua na vanua e vakatokai ni nomuni butubutu. Nomuni butubutu tiko vuravura ko ni kaya oti na vuravura oqo. Keimami na sotava kina na dredre. Sa vakadeitaki vei keimami. Keimami veimasulaki ni baleta ni keimami gadrevi kemuni mo ni liutaki ira na neimami dauniveiliutaki Turaga. Loma ni soqosoqo lotu vaKarisito kece Turaga. Me na yaco mai kina na nomuni lewa. E caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ke ko ni yali na Kalou ena dredre. Keimami sa vakila mai na dredre Turaga. Keimami sa vakavinavinaka ni rawarawa ni bula oqo e tiko ga na dina, na mana ni nomuni vosa. Na yacamuni Jisu keimami sa nuinui kina na mataka nikua Turaga. Me ra vakasinaiti ni vou na mataka nikua Turaga. Na raivotu, na revelation mai vei kemuni Turaga. Na veiqase levu kece ni soqosoqo lotu kei na lewe ni soqosoqo lotu Turaga me kune tamata talaidredre, tamata talairawarawa ki na dina, na mana ni nomuni vosa. Ena mataka ni siga talei oqo na neimami qaqa ni masu. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu na mataka nikua. Matai ni wasewase ni veimasulaki na mataka nikua. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Praise the Lord. Ni vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga talei nikua, ena imatai ni wasewase ni noda veimasulaki. Kena ikarua tiko ga ni wasewase eda na masulaka tale tiko ga kina. Vei kedatou tale ga na dauniveiqaravi, kena imatai tiko ga na pandemic se COVID-19. Da vakila ni sega ni dua e se kau tani na nona bula, sa vo tiko beka ga e le tolu. Praise the Lord, e? Kei na vei quarantine centers me nanumi tiko, me na drai Jisu, me na maroroya tiko na veivanua eso ni veiqaravi na mataka nikua. Na italatala qase Tuivaga, nanumi tiko na nodra bula na frontliners mataka nikua, vaka tale ga kina na veivakatorocaketaki ni Cyclone Harold. So tale beka ga vei keda na veigadreva tiko na struggle sara tiko ga vakalevu na bula vakayago. Ena me masulaki tale tiko ga na mataka nikua. Oti ni qai mai kena iotioti tiko na kena masulaki na noda economy se na ituvaki vakailavo rawa ka ni noda vanua. So na sasaga e tiko ra sa veivosaki tiko na veiliutaki. Da na masulaka vata tiko na mataka nikua vei keda na vakarorogo tiko mai. Sega wale ga ni keitou na masu yani, keda sureti me da masu vata tiko na mataka nikua. Aleluya. Da vakila ni so e sa sega tiko ni cakacaka, so e vakalailaitaka na nona aua ni cakacaka. E lutu sobu sara vakatotolo. Ka da masulaka vua na Turaga ni sega ni dua na ka dredre vua ena mataka ni siga tale nikua. Na iwasewase e tolu ya, tou na kerea kina na bula i talatala qase Tabakau. Tekivu tale ga na nodatou masumasu na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na karua ni ulutaga mai cabori yani vei kemuni na noqu Kalou. Sa masulaka Turaga na mate levu ka mai lako curuma tu na vanua oqo o Viti Turaga. Sega wale ga na veiyasai vuravura tale ga. Tamaqu, keimami mai vesuki tu Turaga na COVID-19 ena mataka ni siga nikua. Sa ka levu Turaga na vakavinavinaka vei kemuni. Ni keimami yacova tiko na mataka ni siga nikua Turaga, keimami raica tiko ga na ligamuni Turaga, se bera vakadua ni lekaleka me ia na veivakabulai. Turaga, vinaka vakalevu na gauna sa mai cava. Sa ratou mai bula lewe 15. Sa vo tiko e tolu na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua Turaga. Me sa mai cava i keri, me kakua tale ni dua Turaga na kisi vou me na basika, baleta e nomuni tiko ga na lewa ena mataka ni siga nikua. Ena veigaunisala cava Turaga era via basika mai kina, era via sasaga mai kina Tamaqu na vu ni ca oqo, na tauvimate, na kena manumanu na noqu Kalou. Se yasana cava Tamaqu na via sasaga mai kina. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na mataka ni siga nikua. Baleta e nomuni tiko na lewa na mataka ni siga nidai. Tamaqu, au sa masulaka na nomuni dra na noqu Kalou. Ni qai ubia na vanua oqo o Viti. Mai na yasana e 14 Turaga. Mai Rotuma Turaga ki Kadavu. Turaga, mai Lau ki na yasana i Vanua Levu Turaga, mai Yasawa. Na veivanua Turaga keimami sega ni raica, kemuni ko ni raica na noqu Kalou. Ni qai veivuke na noqu Turaga, ni taqomaka. Ni vakaruruga na vanua oqo Turaga, ni ubia na nomuni dra. Se cava Turaga ena cakava na mate oqo Turaga, ni kemuni lewa tiko na ka kece ga. E nomuni tiko Turaga na iotioti ni lewa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa masulaki Turaga na mataka ni siga nikua na vei quarantine centres Turaga. Era se dola tiko, se ra tiko na Tamaqu, eso era lako curuma tu na veidreka ni bula eso Turaga me baleta na mate oqo. Au sa masu na noqu Kalou, Tamaqu, na kena veikatuba, na kena veiloma ni vale. Ni qai ubia na nomuni dra Turaga, na veiyaya vakayagataki kina. Turaga, ira na liga ni veiqaravi, au sa masulaka Turaga. Me na mai cava e dua na gauna Turaga me keimami sa kaya ga ni sa rui vinaka na qaravi kemuni kei na vakanuinui vei kemuni. Turaga, nikua me sa mai cava, nikua me sa mai mudu. Me kauta na dala Turaga, Turaga na kisi vou me na basika. Nikua me na mai cava kece kina vakadua na sasaga ni mate oqo Turaga ki na vanua oqo o Viti. Me na cegu, me na mudu, me keimami vakabauta ni kemuni rawata tiko na ka kece ga. Me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu nikua, Turaga, keimami sa cabora vei kemuni. Masulaka vei kemuni na essential services taucoko na siga vinaka nidai, na ministry ni bula, na kena minister, o ira kece na vuniwai, na nasi, na sister, liga ni veiqaravi na vei hospitals taucoko, na vei health centers, na vei nursing station, liga ni veiqaravi, era veiqaravi na siga vinaka nidai na tabana ni bula. Tamaqu, sa vakavinavinakataki na itavi e qaravi tiko ena siga nidai. Au sa cabora vei kemuni nodra bula Turaga na minister, o ira kece na vunivola tudei, o ira kece na liga ni veiqaravi ena tabacakacaka ni bula. Vinaka vakalevu na soli tiko vei ira na vuku, na kila ka, na yalomatua, na kaukauwa, na ilumu sa mai vei kemuni ena siga nidai. Ni qai uqeta na nodra bula na siga nidai na noqu Kalou, me ra vakararavi, me ra vakanuinui vei kemuni ena siga nidai. Dina mada ni ra na solia tiko na treatment vei ira era tauvimate na siga vinaka nidai, se o ira era qaravi tiko na gauna oqo. Ia Turaga, na veivakabulai e nomuni, baleta na yacamuni ko Jiova Rafa. Vinaka vakalevu na itavi era qarava ena siga kei na bogi. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na vakayaloqaqataki ira, na vakadeitaki ira. So na gauna ra sa oca, so na gauna e basika na wawale, can bring frustration to their life. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakadeitaka na mata ni yalodra me ra ciqoma tiko na yalo vinaka, veiqaravi ena yalo vinaka, veiqaravi ena yalo ni vosota vakadede. Baleta na cava? Ni ko ni sa veikacivi ka veidigitaki na nodra bula. O ratou na tabacakacaka ni ovisa na siga vinaka nidai, na kena turaga na commissioner, assistant commissioners, vata kei ira kece sara na veiliutaki, o ira na turaga ni ovisa, ra veiqaravi ena yasana e 14 ni neimami vanua, na vei police station, na vei police post, vanua kece ni veiqaravi. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni. Yadra ena bogi, ena siga, curfew hours, Turaga, keimami moce na lewe ni vanua era yadra tu ena bogi kei na siga, tau na uca, katakata na siga. Au sa masulaka nodra bula, au sa masulaka nodra matavuvale. Vinaka vakalevu, kemuni sega ni raiwaletaka na nodra oca tu ena bogi kei na siga, ena kena sagai me tu vakavinaka na security ni neimami vanua. Ni qai vosa vakalouvinakataka nodra bula, vosa vakalouvinakataka nodra matavuvale, vosa vakalouvinakataka na tabacakacaka ni ovisa ena siga nidai. Vakauasivi ni na uqeti iratou me ratou sema vakararavi tiko vei kemuni. Baleta o kemuni na Kalou, ko ni rawa ni vakamaravutaka na dredre keimami rawa ni lako curuma. Vakatalega kina na komada ni mataivalu, o ira kece na turaga ni valu, na liga ni wau na siga nidai, o ira veiqaravi ena siga kei na bogi, era lako tu yani, era deploy-taki yani ena veiyasana e 14 ena siga nidai, na vuku ni qaravi itavi. Au sa cabora nodra bula ena siga vinaka nikua, nodra matavuvale ena siga nidai, na itavi lelevu lalai era qarava. Sa vakavinavinaka, era draiva na lori, era takoso na waqa, ni qai maroroi ira mai na leqa, na mate, na ca. Veivacalaka eso rawa ni takosova nodra bula, ena nodra solia tu nodra bula ena vuku ni qaravi itavi. Au sa masu noqu Kalou ni qai yalololoma, ni sobu tu na nomuni veivakalougatataki ena nodra bula na siga nikua. O ratou na tabana ni bokobuka na siga vinaka edaidai, kei na liga kece sara ni veiqaravi, na essential services taucoko, nodra bula na veiqaravi, nodra matavuvale. Vinaka vakalevu na sobu tu na nomuni veivakalougatataki. Vakadeitaki ira me ra kakua vakadua ni yalolailai, me keimami vakanamata ka vakararavi vei kemuni. Baleta o kemuni ko ni veikacivi ka veidigitaki na neimami bula, me keimami qaravi ira na lewe ni vanua. Turaga, au sa masulaka tale ga vei kemuni na rehabilitation e vakayacori tiko na siga vinaka nikua, ena vuku ni cagilaba e mai vakanadakui keimami. Sa vakavinavinaka ni na vakaukauwataki keimami, tokoni keimami na kena qaravi tu na itavi oqo. Sa vakavinavinaka na vakasucuma na mataniwalei keimami, na liga ni veiqaravi, na yalo vinaka, na yalo ni vakararavi, vakanuinui tiko vei kemuni, me rawa ni mana na neimami veiqaravi, ni keimami sa vakanamata, vakararavi vei kemuni. Ena takivi yaga beka na ka keimami solia, ena takivi yaga beka na veiqaravi, ia ni keimami vakararavi vei kemuni, kemuni na Kalou ko ni rawa ni vakalevutaka, baleta e nomuni tiko na lewa. Na kena ilavo, na ka kece me sotavi kina na leqa e lako curuma ko Viti na gauna oqo. Keimami sa vakavinavinaka ni na vakauqeta na neimami bula na liga ni veiqaravi na gauna oqo, me keimami vakararavi, vakanuinui vei kemuni, mo ni rawa ni multiply taka, mo ni rawa ni veisotavi ena yalo e kavoro, e duidui tu na gauna oqo. Kemuni na Kalou ko ni rawa ni vakamamautaki keimami, solia na vakacegu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na yau vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakarautaki, veisotavi na Kalou. Rokovi, dokai tu ga kina na yacamuni, ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Keimami veivuke masu tiko Turaga na mataka ni siga tale nikua, ni keimami cabora tale tiko ga vei kemuni na economy ni vanua oqo o Viti. Keimami cabora tale ga vei kemuni na nodra bula na stakeholders kece Turaga, tabana ni matanitu, o ira na tabana ni private sectors, na business houses, na NGOs Turaga. Keimami cabora tale ga vei kemuni na gaunisala eso, o na opportunities era ni curumaki mai kina Turaga. Ena veika era boseboseka kina na veiliutaki ni matanitu, na veitabana kece oqo Turaga. Me tarai cake tale kina na itutu vakailavo ni matanitu o Viti. Veisiga, na veibogi, keimami masulaka, keimami vakila ni ra veitosoyaki voli na ilesilesi ni matanitu, na kena ministers kece, na Prime Minister Turaga, na President, na kena veivosakitaki Turaga. Na veivakatagedegede ni ituvaki vakailavo ni neimami vanua ena taucoko ni neimami vanua Turaga. Keimami masulaka tale ga vei kemuni na kena vakatotolotaki me rikavataki Turaga na veika lailai. Ena mataka ni siga tale nikua, e dei tiko na neimami vakanananu Turaga. Ena dina na nomuni vosa, kei na siga ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ira na kena matai. Kevaka ena sega ni yadrava na koro o Jiova, era na yadra wale na kena ivakatawa. Keimami sa nuidei vei kemuni na mataka nikua Turaga. Na gaunisala duidui ko ni dau veivakatorocaketaki kina Turaga, veivakataucokotaki na gaunisala duidui ko ni vakarautaka na Kalou. Sa matata ki na nomuni vosa Turaga, ni kemuni ko ni a luvuca na vuravura. Ia na nomuni tuvatuva me vakatarai cake tale kina na veika ka sa mai vakaleqai ena vuravura oqo Turaga. Keimami nanuma vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vuku vakaikuritaki ki na nodra bula na veiliutaki keimami masulaka ena mataka ni siga tale nikua. Me kua tale ni dua na vanua era raici kina, me ra raici vakayalo tiko na Kalou na nodra cakacaka na veisiga. Vakataudeitaki na mata ni yalodra ni kemuni ko ni bula tiko na neimami Kalou ena mataka ni siga tale nikua. Ni sega na ika, o Turaga, vinaka vakalevu Turaga. E kune na dravudravua, e kune na dredre Turaga ni ko ni yali. Vinaka vakalevu Turaga, e vaka kina vakatorocaketaki ni neimami vanua. Keimami sa nuidei Turaga na wasawasa vata ga ya, na nomuni lawalawa dauqoli vata ga ya Turaga, ra suka ra qai lesu drava. Ia Turaga ni kemuni sa tiko Turaga, kemuni vakataucokotaka na wai, o ni vakataucokotaka Turaga na veika kece e rawati. Keimami sa nuinui kina Turaga, ni kemuni ko ni vosa e ruru, e ruru na cava, e maravu na ua Turaga. Ko ni vakataucokotaka tu na bula Turaga, ko ni keimami sa matalia ni keimami raici kemuni tiko vakayalo na mataka nikua Turaga. Keimami sa vakabauta, keimami nuinui dei kina Turaga. Se mani vakacava na veika e yaco baleta na COVID-19. Ni cava oqo Turaga keimami na raica na lagilagi ni nomuni vakatorocaketaka tale na vanua lomani oqo o Viti. Na kena veiliutaki Turaga keimami masulaka tiko vei kemuni. Keimami na sega ni oca, keimami na sega ni cegu, me keimami cabora tiko vei kemuni, baleta ni sega tale ni rua na neimami nuinui, e dua ga. Vinaka vakalevu Turaga, o ni sa vakaraitaki kemuni na COVID-19. E tasogo kece na ka kece Turaga. Sa keimami raici kemuni kina, keimami vakadeitaka na Kalou na gaunisala duidui ko ni sa vosa kina vei ira na nomuni parofita era sa tukuna mai liu, era tukuna tiko edaidai na vinaka ni neimami bula, taucoko ni neimami bula, e tiko na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga. Ni na qai vakamanataka Turaga na veitalanoataki kece, na veitalanoa kece, na bosebose ka baleta na economy ni vanua oqo o Viti. Oqo na neimami qaqa ni masu vei kemuni na mataka nikua. Keimami masu, sega sara na yaca tani, keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Ni bula vinaka vei kemuni sa qai vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Vei keda da sa sema makawa tiko mai, sa na dolavi raraba tiko oqo na noda veimasulaki ena mataka ni siga tale ni, vata tale ga kina na text. Sa tu vakarau meda na veimasulaka vata na text. ena mataka ni siga talei nikua. Dua na text vei kemudrau na italatala qase sa tiko oqo na mataka ni siga talei nikua, na bula nei Arieta mai Matokana, mai Navosa, tauvimate qai kere veimasulaki tiko. Kena ikarua ga, e vakaraitaka toka mai na text oqo, duruqu e mosi ka malumalumu tiko. Vaka kina na peima ni dua, duruna e kerea koya me masulaki e malumalumu tiko. Kerea tale ga me masulaki na peima ni noqu motoka. E tosotoso dredre tiko na gauna oqo. Kerea tiko mai o koya na veimasulaki. Talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua na bula nei Arieta mai Nadroga. Au sa masulaka Turaga na bula ni tauvimate. Turaga, au sa masulaka na vanua cava e dabe tiko kina na mataka ni siga nikua. Cakacaka se loma ni vale, Tamaqu, na nomuni bukawaqa. Me na veisiko Turaga na nomuni agilosi toka na tauri seleiwau. Turaga, me na taya tani na ka dodonu me lauta tani Turaga mai na nona bula na mataka ni siga nikua. So na draki ni bula Turaga e lako curumi tu na mataka ni siga Turaga. Vakavuna tiko na tauvimate, vakavuna tiko na malumalumu. Turaga, au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na mataka ni siga nikua Turaga. Veivakabulai, veisereki na bula nei Arieta ena mataka nikua Turaga, au sega ni guilecava na ikarua ni text Turaga. Mosi tiko na duru na mataka nikua Turaga. Na duru oqo Turaga a buli me tucake, me cakacaka, me taubale, me qaravi na itavi kemuni sa veikacivi kina na noqu Kalou. Au sa masu Turaga, vanua cava Tamaqu e dabe tiko kina na marama oqo se turaga oqo ka text mai Turaga, ni qai veivuke, ni qai bulia vou na duru Turaga, na kena bilo, na kena sui, me na tucake, me na qaravi na itavi, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Turaga, kerea tale tiko ga mai o koya Turaga na nona bula, na nona payment na noqu Kalou ni motoka. Sa mai leqa beka, sa mai tu beka vakadua. Sa toso beka na arrears na noqu Kalou. Turaga, keitou qarava tiko e dua na Kalou, e nomuni tiko na ka kece ga, nomuni tiko na lewa. Au sa masulaka Turaga na financial institution e tiko kina na nona motoka Turaga, au sa masulaka. Au tara na nona bula, o koya na nona boss Turaga. Me na tara na mata ni lolona Turaga, me veivuke na nona arrears. Veivuke kei na sosomi Turaga. Ena gauna oqo Turaga ni vukea na nona bula Turaga. Me na tucake, me na face-taka na nona leqa na turaga oqo na mataka nikua Turaga. Me dokai, vosa vinakataki kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Sa dua beka na wekada sa tiko e sa na dua. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka talatala qase. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Taumada au vakavinavinaka vakalevu na veimasulaki dou vakayacori tiko. Vica na ka au a masulaka na vula sa oti. Au raica kina na cakacaka na liga ni Kalou ena noqu bula. Dua ka tu ga na kerekere, ni mataka ga na vakayacori tiko dua na noqu interview. Me baleta na vuku ni noqu vaqara cakacaka. Au qai kerea tu ga kina na veimasulaki ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Vinaka vakalevu na qiri mai na italatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, nomuni cauravou, nomuni tamata e qiri tiko mai. Vakavinavinakataki kemuni tiko Turaga, nomuni veivakabulai, nomuni takosova tiko nona gagadre na loma ni vula sa oti. E yacova tiko mai na mataka ni siga nikua. Turaga, keitou taura na gauna oqo me vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka, me vakalesui vei kemuni na cecere, me vakalesui vei kemuni na lagilagi. Baleta o kemuni na Kalou ko ni vakayaco ka tiko ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na ka ko ni sa cakava oti vua na turaga oqo ena siga nikua. Au sa masulaka tale ga vei kemuni na nona gagadre ena siga nikua, na vuku ni interview ena lako tiko kina na siga ni mataka. Tamaqu, vinaka vakalevu ni bera ni curu i loma, kemuni sa liu na Kalou, kemuni na tara na mata ni yalodratou na panel ni interview ena siga edaidai. Nikua, ko ni na vukei koya, ko ni na reveal-taka vei koya na cava na ka me vulica yani, me baleta na taro ena tarogi vua na siga ni mataka. Na noqu Kalou, baleta o kemuni ko ni raica basikata na pepa, kemuni ko ni kila o ratou na panel-taka na interview ni mataka, kemuni na Kalou. So vakasama ko ni sa lesuva oti na neimami veimataka. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni favor ena salamuria na nomuni Turaga ena siga ni mataka Turaga. Ni qai solia vei koya na ka e gadreva, baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Me vaka sara ga na dina ni nona vakabauta, kemuni na Kalou na vakaraitaka vei koya ni o kemuni ko ni dolava vei koya na katuba, baleta o kemuni ga na katuba. Ciqoma na isau ni masu na vakabauta, Jisu na iVakabula. Emeni. Na wekada e tiko oqo e tauvi mai koya tiko na tubu ni dra. Vakaraitaka tiko mai o koya ni sa tauri vuanikau tiko, gadreva tale tiko ga o koya me na masulaki kina. Ni bera ni qai masulaki ya, tou taura tale mada ga dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Praise the Lord. Amen. Dua na kerekere. Mai. Dua sa vosa mai. Mai, ni vosa mai kemuni. Amen, na kerekere. Na kerea ga me qai nanumi na veimasulaki na yagoqu, e mavoa, e milamila, tauvi na mate ni milamila. Lai yagoqu taucoko sara ga. Vata kei me qai kere tale ga me qai nanumi na Na bula ni ra tepisai na veilewai tiko. Veilewai tiko na Moniti na macawa qo. Amen. E koya beka ga ya? Vinaka. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua, na nau qo se marama qo e qiri tiko mai, tauvi koya na milamila. Lako curuma tale tiko ga e dua na nodratou matavuvale na veilewai na macawa mai qo, Turaga. Taumada keimami sa masulaka tale ga vei kemuni na bula mai, na bula ni koya e tudruvi dra, e tubu tiko na nona dra, Turaga, na mataka ni siga tale nikua, kerea tiko mai koya me masulaki tale ga nona bula, Turaga, na veileqa kece qo sa oti qo e vula vica, se tubu tiko ga na nona dra, e gunuva tiko na kena vuanikau na mataka nikua, Turaga. Keimami sa vakavinavinaka na dina, na mana na nomuni vosa, Turaga, na mataka nikua. Keimami na rawata na ka kece ga na vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu, Turaga, na ligamuni sega vakadua ni se lekaleka. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na tubu ni dra ya, mataka nikua, Turaga, na ka e vakavuna tiko. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni veivakabulai ena mataka nikua, Turaga. Ko ni sa lesuva kece mai ilakolako e lako curuma tiko na matavuvale ya, Turaga. Ko ni sa lako curuma oti mai na mataka nikua, Turaga, na veika e milamila tiko na mataka nikua, Turaga, vakasavasavataki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veilewai na macawa mai qo, Turaga. Vinaka vakalevu na katuba vou ko ni sa dolava qo, me na vakatakilakilataki ni kemuni sa liu oti na Kalou, na nodratou vakabauti kemuni. Me na kune na bula, sega wale ga vakayago, vakayalo, loma ni matavuvale e rua na mataka ni siga tale nikua. Qo na qaqa ni masu. Keimami masu, keimami ciqoma na isau ni masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Rua tale tiko beka ga na text sa tiko qo, kena imatai tiko ga na mate ni milamila. Qo mai Samabula na mataka nikua, bula nei Tema. Via lako vata ga se qai oti qo, talatala qase. Yabaki e vula 9 se bera tiko ga ni se savasava rawa. Kena ikarua ga na bula ni Neumi mai Qarani, mai Gau. Kerea tale tiko ga mo koya me masulaki, gadreva tiko o koya me vakawati. Emeni. Rua beka na text ya, kerea me datou masulaka tiko na mataka nikua. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, na mate ni milamila, Turaga, text-taki tiko mai. Sa vakavula, Turaga, e sega ni oti rawa. E Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaya na dina ni nomuni vosa, Turaga, na ka sa dredre vua na tamata, rawarawa tiko vei kemuni. Se sa vakavula, Turaga, se sa vakayabaki na milamila. Turaga, nikua me vakabauta na marama oqo, Turaga. Nikua ena mai cava kina na kena mavo, nikua ena mai cava kina na kena mate, Turaga, ki na ligana, ki na yagona kece, Turaga, nikua na mai cava kina. Ena kaukauwa ni nomuni dra, kemuni na curuma na yago oqori, Turaga. Kemuni na veisautaka na lewe, na kena kuli, Turaga. Veisau kece, Turaga, me dua na yago vou. Me kila na marama oqo ni bula tiko e dua na Kalou. Ena mataka nikua, Turaga. E ni nona bula na loma ni bula oqo, Turaga, au sa masulaka. E dua na marama kemuni na solia ki vua, Turaga. Me na dau lomani koya, me na dau qaravi koya. Me na dau sotava na nona gagadre, noqu Kalou. Ena mataka nikua, Tamaqu, au sa masulaka na text ruarua oqo, Turaga, nikua. Ni kemuni na cakacaka mana vakayaco ka kina, noqu Kalou. Masu, Turaga, na vakabauta, sega tale ni dua na yaca. Yacamuni ga Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase, dua na veiwatini e dau yavavala vakalevu na nodrau bula vakawati. Rau kerea tiko mai me masulaki, levu tale ga na nodrau duidui vakamatavuvale. Kena ikarua ga, kerei tiko mai me masulaki na bula ni nodratou ta. Na veitinani qo, na nodratou ta sa tu sara tu mai Townsville, mai Australia. Kerea tiko ga mai na qaqa ni masu na text na mataka nikua me sereki tale ga na nodra bula. Masulaki na nodra bula nodratou ta na lasa vakavuravura, lai donumaka tu mai Townsville. Rua beka ga na text, talatala qase, na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu, sa masu na siga levu nikua, au masulaka na nodrau bula. E dua na veiwatini e text-taki tiko mai. Sa sega ni, sa yali na yalo ni veilomani, sa yali na yalo ni veidokadokai, na veirokorokovi, na veidomoni dina, sa yali, sa sega ni kamikamica na bula vakawati. Ena mataka ni siga nikua, Tamaqu, sa masulaka na siga vinaka nikua, na noqu Kalou, o kemuni o ni rawa ni vakataucokotaka, kemuni rawa ni vakamikamicataka na vakawati ena siga nidai. Sa mai dradraluka beka na bula. Tamaqu, sa tu saqata na yalo ni veivala, au sa tu saqata na yalo ni veiba, au sa tu saqata na yalo ni duidui, au sa tu saqata na veiyalo cala, na veiyalo ca, yalo kece mai vua na tevoro e cakava tiko na vuvale oqo me rau veivala, me rau veiba, me kauta laivi na ikanakana, na kamikamica ni vuvale oqo. Tamaqu, sa tu saqata ena yaca i Jisu ena siga nikua. Au sa kaciva na yalo ni duavata, au sa kaciva na yalo ni veilomani, au sa kaciva na yalo ni veidomoni dina e a tekivu kina na vuvale oqo. Turaga, me vaka na nomuni inaki taumada ena vuvale oqo. Au tu saqata na cakacaka ni butobuto, au tu saqata na cakacaka ni meca, au tu saqata na cakacaka ni tevoro, au tu saqata na veicakacaka kece ga. Haleluya. Vosataki mai na vuvale oqo na siga nidai. Au sa ciqoma ni vuvale oqo ena duidui. Haleluya. Na kau laivi kece na ka dredre, na veika veika rau lako curuma, ena vakataucokotaki na vuvale oqo, vakauasivi me rau qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena siga nikua. Vuvale tale e kerekere tiko mai, nodratou ta sa tiko mai Australia na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, sa tu saqata na yalo ni lasa vakavuravura. Turaga, ni vakavelavelataka vei koya na yalo ni mateni, vakavelavelataka vei koya na yalo ni lasa, ni vakavelavelataka vei koya na yalo ni domoni vuravura kei na kena lasa. Sega ni kauta mai e dua na vinaka, ena sega ni kauta mai e dua na taucoko ki na nodratou bula ni matavuvale. Tamaqu, ni vakalesuya mai na yalona, me lesu mai na yalona, me nanumi iratou na veitinani, me nanumi iratou na luvena na siga edaidai. Ya na inaki ka kacivi kina me tama ni matavuvale, me qarava na nona matavuvale, lomani iratou na veitinani. Turaga, io na ka kece ya o ni rawata ga na Kalou. Baleta na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni. Keitou sa ciqoma na isau ni masu ena vakabauta ena yacamuni ga Jisu na neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni. Tou taura tale ga e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka. E, ni bula vinaka. Turaga na talatala qase. Mai. Au kerekere tiko ga me masulaki tale na duruqu kei na dibiqu. Au leqa tiko na noqu veilakoyaki ka na karua na sa vula vica noqu lai laurai tiko ni bula, solia tiko mai na vunikau, sa sega tiko ga ni lutu sobu vakavinaka na tubu ni dra. Kerea mo dou masulaki au kina. Amen. Vinaka vakalevu sara. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, na mosi ni dibi, na mosi ni duru, na tubu ni dra, Turaga, sa dede beka mai na kena kau voli, Turaga, vakaraitaka koya ni sega sara ni dua na ka se basika, sa so na ka e vinaka rawa. Ena mataka nikua, Turaga, keimami sa vakavinavinaka ni kau donu tiko mai vei kemuni ena veigauna vaqo, Turaga. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Sega ni se veisau na yacamuni. Sega ni se veisau na nomuni kaukauwa. Kaya na nomuni vosa that Jesus is the same yesterday, today and forever. Kena ibalebale, Turaga, sa dei tiko na neimami vakabauta ni kemuni ko ni tautauvata mai na noa, nikua kei na veigauna sa bera mai. Keimami sa masu na mataka nikua, Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na veika tale tu e se vo, so tale beka na veika me vakayacori. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na vakatawayagataki kina na veigagadre ni butobuto vakavuna tiko na mosi ni dibi kei na duru ya, Turaga. Na tubu ni dra, na vanua e vakavuna tiko, Turaga, na mataka nikua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu ni na vakamanataka na veika e dodonu me vakamanataki, na veika e taurivaka, na veika e gunuva, na veika e kania, na wasewase ni veika kece oqo, Turaga. Na gauna me na moce kina, na nona veilakoyaki, Turaga. O, ena duri kaukauwa, ena kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, sa veivakadeitaki na mataka ni siga tale nikua. Nona loma ni vale, na vanua e vakaitikotiko kina. O ira era dau veivosaki, Turaga, na duidui na mataka nikua me lako yani. Keimami sa masu na nomuni bukawaqa na Kalou, na vakama na veimanumanu cava tale eso ni tauvimate se vakavuna tiko nona leqa, sa sereki, sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vakabulai. Vakarokorokotaki ga na yacamuni Jisu, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko tale ga e rua na text na mataka nikua, e na bula nei Merioni, talatala qase. Curumi batabata tiko na kena imatai, na kena ikarua, na wiring na nodratou livaliva ni vuvale. Kerea mai o koya me masulaki tiko, se berabera tiko na kena vakadonui na tikina ya. Kena ikarua ga, na neitou ta sa biuti keitou, amen, sa biuti iratou tu na gauna oqo, vuku ni lasa i tuba. Kerea tiko o koya me masulaki tale ga na nodratou tata. Amen. Talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Meroni na mataka ni siga nikua. Turaga, na bula ni tubu ni dra na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, vakavuna tiko beka, Turaga, na sega ni cegu, na lomaocaoca, na veika, Turaga, e vakasamataka me bula kina na nona matavuvale. Tamaqu, au sa masulaka nikua, Turaga, na nomuni vakacegu, Turaga. Kaya na dina nomuni vosa, na vakacegu e solia ko vuravura, Turaga, e sega kina na vakacegu. Na vakacegu kemuni solia, Turaga, e vakacegu kina na tamata, Turaga, na bula oqo vakauasivi ki na bula sa bera mai. Tamaqu, au sa masulaka na matavuvale oqo na mataka nikua, Turaga. Na nodratou livaliva tale ga, Tamaqu, e waraki tiko na kena wiring. Tamaqu, na vanua cava, Tamaqu, e berabera tiko kina na kena application, se na qiri beka, se na veitaratara. E dredre tiko beka, Turaga, na kena tarai ko na electrician ya. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, Turaga, ni qai veivuke, Turaga, me lako tani kina na lomaocaoca, me lako tani kina na tubu ni dra, Turaga, ena loma ni matavuvale oqo, Turaga, nei Meroni, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, ena mataka ni siga, Tamaqu, dua tale na text tiko nikua. E dua na nodratou ta, Turaga, sa mai bibi na loma ni matavuvale. Sa gole yani, Turaga, na nona ilakolako, Turaga, tawa macala. Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou, kemuni a kaciva na turaga ki na matavuvale, Turaga. Kemuni sa biuta vata, kemuni sa vauca vata, Turaga, me dua na matavuvale. Nomuni vosa e kaya, Turaga, na veika kemuni sa biuta vata, Turaga, e sega ni dua na tamata ena tagutuva. Tamaqu, se cava na lako, lako vakacudrucudru, se lako na loma ni dodomo, Turaga, e sega ni macala, Turaga, na vanua e lako kina. Au masu na noqu Kalou na mataka ni siga nikua, Turaga, na vanua cava e dabe tiko mai kina, na vanua cava e vakarogo tiko mai kina, o iko na Turaga, lesu mai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu me cakava na nomu itavi. Ko a kacivi kina loma ni matavuvale. Ena mataka ni siga nikua Turaga, au sa kaciva na yalo ena mataka nikua Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me na suka mai me na qaravi na itavi. Me dokai me rokovi kina na yacamuni. Qo na masu ni vakabauta na noqu Kalou, masu. Sega tale ni dua na yaca. Yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Talatala Qase. Ni bera ga ni da qai tautaura tale na ikarua ni text sa tiko qo, sa dua beka na qiri sa tiko mai, sa na dua. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka talatala. Emeni. Au kerea meu masulaki, mosi vakaukaua sara tiko ga na sariqu kei na dakuqu na uluqu. Au kerea nomuni veimasulaki. Qo mai Vatuwaqa. Praise the Lord. Na italatala Qase. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai ena siga vinaka nikua. Na mosi ni daku, na mosi ni saresare, ena siga vinaka nikua, na momosi ni dakuna, na noqu Kalou, ena siga vinaka nikua, na momosi ni yago, o iko na momosi ni yago. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cudruvi iko, biuta, lako tani ena yago oqori, sega ni dodonu mo tiko i keri. Ena siga edaidai, Tamaqu, kaciva na yameyame ni bukawaqa, nomuni yameyame ni bukawaqa na Kalou, me curuma na viciko, na lewe, na sui, na dra, me curuma na nona bula, nona system, nona ua, na noqu Kalou, me kauta laivi na baca e tauvi koya tiko. Ena siga edaidai, me normal tale na veidrodraki ni dra, me normal na viciko, me normal na lewe. Ena siga nikua, haleluya. Vinaka vakalevu, kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Nomuni vosa e kaya na Aisea 53, tikina e 5: Weni kemuni kuita, keimami na vakabulai kina. Vinaka vakalevu na vula na cauravou ya, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua, tu saqata na vosa minimini, na vosa muri, cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca, rusa, ena yaca i Jisu. Keitou sa ciqoma na bula, ni na bula na cauravou oqo, vakarokorokotaki kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Rua tale na text sa tiko oqo vei kedatou, matai na kerea tiko mai o koya me masulaki na nona koro, na koro o Nasigatoka. Praise the Lord, e? Kena ikarua ga, dua na, kena ikarua na yavaqu imatau dau mosi. E vakaraitaka tiko mai o koya e mosi tiko na veisiga vata kei na veibogi. Vata tale ga o koya e semaka tiko mai o koya me masu, kerea tale ga o koya me masulaki na luvena mai Australia. Vakarau tiko oqo me na sele na dua na valenibula mai Australia na mataka nikua. Praise the Lord. Ni bera tu qai masulaka rua na text ya, tou sa taura tale ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia. Au via vakasala na noda curu ni talatala. Mai, keitou sa vakarorogo sara tiko ga yani. Mai. Isa. O yau e kerekere tu ga na, e tauvi au tiko na cegu oca, meu totolo ga vaqo, au lako vakatotolo. E lako mai na cegu oca, au kerea me kau tani na cegu oca qo. Au sega ni dau tauvi cegu oca, ia qo e basika tiko mai na loma ni vica na macawa qo. Rua beka se tolu na macawa, au kerea me kau tani na cegu oca, vaka tale ga kina na duruqu. Sa masulaki oti e se tiko vakalailai na mosi. E dredre ni tu cake. Me vakauasivi tiko ga na kena tubu na noqu cegu oca. Sa koya beka ga ya. Aleluya. Dabe na vakabauta nau na mataka ni siga tale nikua Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu keitou sa masulaka kina na bula ya. Me vagalalataki mai na nona bula Turaga na mataka nikua na bula ni cegu oca. Na yatevuso, na vakanua e vakavuna tiko, levu beka na wai, nona gacagaca i loma. Vagalalataki laivi ena yaca i Jisu. Tou sa vauca na yalo ni tauvimate kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vakaraitaki tiko na mataka nikua na momosi, na veitubu beka ni dra, o na yalo ni cegu oca, lako tani, vagalalataki iko mai na yago ya. Na yago ya na vale ni Kalou, e tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakataucokotaki na mataka ni siga tale nikua. Turaga keimami sa masulaka na mataka nikua na bula ni kerekere gole tiko mai me masulaki na nona koro mai na Sigatoka. Veika e yaco tiko Turaga, sega ni keitou kila, e kemuni ko ni kila. Sa kila tiko koya e qiri tiko mai qo, ko text mai qo Turaga. Sa masu ni vakanuinui vei kemuni ni nomuni butobuto o vuravura. Nomuni tikotiko lomalagi. Na ka kece e dredre vei keimami e vuravura oqo, e rawarawa tu vei kemuni na Kalou. Ko ni Kalou dau rogo masu, sega ni lekaleka na ligamuni. Me sa vakabulai na koro oqo na Sigatoka. Na veivalavala tawakilikili, na veivalavala butobuto, sakasaka. Me vakabulai Turaga na koro Sigatoka. Turaga oqo e dua taucoko na koro. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Ena mataka ni siga tale nikua Turaga keitou masulaka tale ga na mataka ni siga tale nikua na kena ikarua ni masu. Tukuna, kerea tiko mai o koya me masulaki na yavana imatau Turaga na mataka nikua. Dau mosi ena siga kei na bogi. Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vagalalataki na mosi ya Turaga. Me na vakila o koya ni sa kauta donu. Ena mataka ni siga tale nikua. Masulaka tale ga na veilewai, na tauvimate mai Australia. Ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na nomuni dau rogo masu. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Aleluya. Aleluya. Tiko tale ga na ka na nodatou text na mataka ni siga tale nikua. E vakaraitaka tiko mo Meretina ena mataka ni siga tale nikua. Praise the Lord. Meretina, e via vakaluveni tiko, sa oti yabaki 4. Kerea tiko mai o koya me masulaki na mataka ni siga tale nikua. Kena ikarua beka ga na bula nei Caroline e tauvimate tiko ni suka. Kerea tale tiko me masulaki. Aleluya. Ni bera ni tou qai masulaka ya, au taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni vosa toka mai cake. Praise the Lord. Mai. Praise the Lord, keitou sa rogoci kemuni. Au i Rakiraki. Au i Rakiraki. Meni. Au kerea me masulaki ga e dua na bula me vinakata me masulaki ga. Ni vosa toka tale tu ga mai cake, Nau. Au kerea ga e dua na ligone me vinakata tiko ga dua tiko me masulaki na matana sa via boa tiko vakalailai. Praise the Lord. E dua na bui ni gone e vinakata me masulaki na matana, e sa via boa tiko vakalailai, sa yabaki 79. Emeni. Koya beka ga ya? Io, vinaka. Praise the Lord. Ni talatala qase. Turaga, au sa masulaka vei kemuni na marama e qiri tiko mai na siga vinaka nikua, masulaka tiko beka, gadreva tiko mai me masulaki beka na nona bubu ena siga vinaka nikua. Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni na nona bula. Sa buawa tiko na mata na siga edaidai. O kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena siga vinaka nikua au sa masu ena kaukauwa ni nomuni dra, dra savasava, dra tawacala. Ena siga edaidai ni na ubiraka na yaloka ni matana. Ena siga nikua me kauta laivi na buawa ni mata. Ena siga edaidai me rawa ni rai vinaka na marama oqo. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu sara. Au sa masu noqu Kalou, vinaka vakalevu. Ni ko ni na vakabulai koya, ni ko ni na sereki koya, ni ko ni na veivakabulai ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga nikua. Tou masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga, sa yaco me neitou iVakabula. Emeni. Na noqu interview na ITL TV, talatala qase. Emeni. Koya tale beka ga ena masulaki tiko na mataka nikua me vaka e hold up taki tiko nona interview na ITL TV. Kerea tiko mo koya me masulaki. Kena ikarua ga, noqu cauravou e lai medical screen tiko, e test tiko na FRU House ena mataka ni siga tale nikua. Au kerea ga me datou na masulaka na tiko ya. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua. Keitou sa masulaka na interview mai na ITL TV, na veika e vakatataotaki. Keimami sa masulaka Turaga na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me na dolavi kina Turaga na veika e dodonu me dolavi, na vanua e volai tao tiko kina. Na nona interview Turaga na mataka nikua me set-taki vakavinaka. O me na marautaka o koya na nona lako mai vei kemuni na mataka ni siga tale nikua. Vakatakilakilataki ga na nomuni kaukauwa. Sega ni vakanuinuitaki na ka e kilai, sega ni vakanuinuitaki na veika sa caka oti. Mataka nikua Turaga, vakatakilai ga kina na nomuni kaukauwa na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na interview ya Turaga. Ena mataka ni siga tale nikua, tou cabora tale ga na bula ni cauravou na lako i medical screen tiko, ena test na FRU House Turaga na mataka nikua. Keimami sa masulaka na veisala duidui Turaga me na yaco kina me vakatakilai na veika e dodonu e gadreva tiko o koya Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na vakavinakataka na veika e dodonu me vakavinakataki. Vakamatatataki na veika e vakabuawataki tu, na veika e dodonu me kau tani, ko ni na kauta laivi. Ko ni na vakatikora na mataka nikua Turaga na veika e nuitaki kina na nomuni kaukauwa na mataka ni siga tale nikua Turaga. Oqo na neitou qaqa ni masu vei kemuni. Vinaka vakalevu na isau ni masu e rua. Keimami masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Vo tiko vei kedatou oqo e vica na miniti me oti na nodatou aua na mataka nikua vei keda na vakarorogo tiko mai. Praise the Lord, e? Vakavinavinakataki vakalevu ni da sema tiko na mataka ni siga tale nikua. Ni bera ni qai cava tiko ni mataka na 11 kei na 12. Vei keda na vakarorogo tiko mai, kerei me da veitukutukunitaka yani na gauna ni veimasulaki na Miracles Do Happen na mataka ni mataka. Eratou na mai tiko kina na qase levu e tolu. Eratou na mai veimasulaki tiko yani. Na qase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena tiko na siga levu ni mataka ena gauna vata vaka oqo. Praise the Lord, e? O ratou sara ga na ilumuti. Hallelujah. O ratou ka kacivi iratou na Kalou na veiliutaki e tolu na mataka nikua. Kena ikarua tiko na bula ni qase levu Reverend Epeli Ratabacaca. Vei keda na sa kila na yaca oqo, rawa ni da kerei me da veitukutukunitaka yani. Ni ratou oqo ratou na tiko na aua oqo. Da sa sureti kina na 11 ki na 12 na noda na vakarorogo tale mai kei na noda veitukutukunitaka yani na tikina oqo. Vaka tale ga kina na bula nei talatala qase Atunaisa Vulaono, qase levu ni New Methodist Christian Fellowship. Turaga kei na marama, eda vakabauta na mataka nikua, na ilumu ni Kalou sa tiko na mataka nikua ena duatani vakalailai ni mataka. Baleta ni ratou sa tiko na ilumuti, o iratou oqo ko vosa vei iratou na Kalou na mataka nikua. Na mataka nikua da vakavinavinakataka na Turaga. Da veisureti raraba yani ni mataka ni mataka, vakalewelevu mai, veitukutukunitaka yani na bula e tiko na dina na mana ni vosa ni Kalou kei na nodratou na tiko na tamata qaqa ni Kalou ena gauna vata oqo ni mataka. Time has caught up with us again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured that those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. To our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart, and you must come away from your past. We must once again thank the management of Mai TV, the CEO, Miss Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, and not forgetting the hardworking team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, same place at same time tomorrow from 11 to 12 midday, from your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.